Okela, du Diri. Zruck an de Front bei Sunstrike. Hol dir mei Musi, pass auf. Wir müssen die Stadt im Westen halten und die Stadt im Süden müssen wir befreien. Kennt di aus, oder? Ballabum, wie schaut's aus do? Einheiten hab ich jede Menge, gell? Pass auf, die Stadt im Westen, wo is die? Liegt do e Stadt? Ja, die do. Pass auf, Mann, die muss ich halten. Und die Stadt im Süden muss befreit werden. Die do drunten. Wobei, wir stehen schon vor der Haustür. Aber wenn er meint, wir müssen halten, dann mein ich, greift er an, oder? Wie schaut's aus mit der Verteidigung? Passt, oder? Yes, sir. Let's do it. Brüder, eini do. In den vertrauten Bunker. Let's do it. So, pass auf. At your command. Der Chevy Truck. Glaub ich, auf die 3. Go, go, go. We are prepared. Da drunten hab ich jede Menge Panzer, gell? Was is dann das? Der Pershing. Panzertrupp Nummer 4, oder? Tät ich sagen. Start the engines. Ja, mir einfach do. We are ready, sir. Da haben wir den Greyhound. Transport ready. Ein Jeep auf die 2. Kriegen wir einen Sniper? Artillery ready. Ja, unwahrscheinlich, oder? Artillery ready. Bei auf die Kanone do. Schleppt die do vierer. Artillery ready. Da welche. Pass auf, kann der von unten kommen, ha? Artillery ready. Pass auf, die stelle ma. Stell mi durch. Artillery ready. Transport ready. Der da drüben stand die besser, tät ich sagen. Eliminate 'em. Was sagt er? Wie schaut's aus? Alter, was rumpelt irgendwo? Unit under fire, Oberst. Oh Scheiße, mein Wolverine. Ready to attack. Komm, zusammenreißen, die rücken noch. Die Saububen. Pass auf. Mit der Greyhound. Rücke mir hoch. We are prepared. Bruder, schau mal da, mich. Here goes. Hurry up! Unit ready. Ready to attack! Hurry up! Yes, let's do it. Oh, Freunde. Fight. We are prepared. We are prepared. Unit ready. Eliminate 'em. Also, hier steht noch, gell? Mal schauen, wie lang noch. Yes, sir. Quick. Mit der Offizier schau mi noch. Der Wald des Todes, wie es da ausschaut. We are ready, sir. Go, go, go! Unit understood. Attack 'em. Moving on. Freunde, wir greifen hoch. Auf den Panther! Auf die Luder! Moving on. Jawohl, Freunde, der Gegenschlag. Got it. Aber mit dem Greyhound gegen die dicken Dinger. Start engine. Versteht ihr so, Mann? We are prepared. Here goes. Unit prepared. Start the engines. Jawohl, Herr Oberst. Unit ready. Bei zwei Sherman. Die kommen angerückt. Und die greifen da rum an, oder wie? Unit ready. Ready to attack. Go, go, go. Oh, die greifen an, an breiter Front. Muss aufpassen. Transport ready. Come on. Unit understood. We are prepared. Okay. Here goes. Enemy in sight. Ja, du, greif damit dazu. Ready to attack. At your order. We are ready, sir. So, was bringt der da unten? Hat der Freund eingekehrt? Noch nicht, oder? Unit prepared. Er möcht ein bissel was. Go, go, go! Aber das tut doch an der Luft, einig, oder? Ready to attack! Let's do it! We are prepared. Here we go again. We are prepared. Transport ready. Alter, wer geistert da hinten rum, gell? Ready to attack! Hurry up! So, was sagt dann? Mein Bunker fort, oder was? Unit ready. Freunde, Gegenschlag. Raus aus dem Elend, da ist so. Jawohl. Aber es rumpelt noch ordentlich, gell? We are ready, sir. Got it. Und wie schaut's aus? Da noch Frieden? Yes, hurry up! Unit prepared. Okay. Moment, der möcht was. Jawohl, Herr Oberst. Mit der Pershing ans Werk. Den überrollen mer. Ja, ein Tiger, geh doch. Du geiles Luder. Den kriegen mer schon klar von der Seite. Okay. Alter, wer ist geflogen? Jawohl. Okay. Und der Tiger da drin mit der was. Start the engines. Oh, Ladies, in Deckung. We are prepared. Start the engines. Bam, die wollen mit Waffe. We are prepared. Start the engines. Yes, go, go, go! Alter, was ist das Ding? Der will mich fertig machen, dieser Sack. So, min Kumpel, wie schaut's aus? Kriegen mer vielleicht Deckung? Ich hab da einiges eingebüßt. We are prepared. Go, go, go! Here goes. Fight! We are prepared. Fire. Understood. Okay. Unit prepared. Start the engines. Moment, Buam, die gehen von hinten. Any orders? Go, go. Nehmen wir uns mal wieder rüber. Go, go, go! Die e bissje verteidige. Unit prepared. Jawohl, Herr Oberst. Freunde, wir fliegen mal durch, du. Mein Schild is noch ziemlich scharf. Okay. Ja, stimmt, Digga, die Schleuder. Understood. We are prepared. Okay. Oh, Scheiße, Buam. We are ready, sir. Alter, Mattel an der Front. Was machen wir da? Unit prepared. Here we go again. Alter, sie wollen am besten mal unten raus. Yes. Denn die steckt im Kessel fest. We are ready, sir. Got it. Ready to attack. Let's do it. Commander? Go, go, go! We are prepared. Wo ist er denn? Er kommt gleich. We are ready, sir. War das ein Tiger oder ein Panther? Attack 'em. Ja, wurscht, den haben wir weg. Moving on. Ready to attack! Hurry up! Ja, Mann. Wie lang soll das noch gehen? Mit der Verteidigerei. Artillery ready. Any orders? Repairing. Und, wie weit kommen sie? Transport ready. Come on. Yes. Hurry up. Ja, schon so. Yes. Ich mag fast behaupten, dass da noch einiges drin hat, ha? Dieser Lump. Unit prepared. Yes, sir. Jawohl, Herr Oberst. Eliminate 'em. Der Depp mit den Raketen. Schau, wie durch. We are prepared. Here we go again. Unit prepared. Understood. Wann die Nazis da springt, oder? We are prepared. Alter. Hat er des gesehen? Pass auf, werd ein bissel angeschlagen, aber geht noch. Wo spricht er denn? Ready to attack! Hurry up! Gibt es noch Klagen? Ready to attack! Go, go! Unit prepared for attack. Here we go again. Attack 'em. Yes, Commander. Go, go, go! Let's do it. Wer ist da? Oh, Kumpel, wo du da bist? Da bist du aber tot. Go, go, go! Ready to attack! We are prepared. Here we go again. At your command. Preparing. We are prepared. Aha, da gehen wir da hier. Unit ready. Got it. Ja, der Depp im Moped. Start engine. Start engine. Unit ready. Transport ready. Moving. Pass auf, lass mich eben da rauffahren. We are ready, sir. Attack 'em. Eliminate them. Start engine. Enemy in sight. Start engine. Enemy in sight. Ihr Panzerlein, zurückbleiben. Eliminate 'em. Eliminate them. Ja, die Kiste ist fort. Let's do it. We are ready, sir. Eliminate 'em. Ja, der geflogen. Attack 'em. Oh, Scheiße, schön. Der Königstiger. Enemy in sight. Der schluckt natürlich. Aber selbst der fällt einmal. Go, go. Eliminate 'em. Artillery ready. Ja, Freunde, da wär Artillerie schön. Sagt man früher. We are ready, sir. Enemy in sight. Artillery ready. Unit prepared. Hurry up! Aber Freunde, wenn die kommen, dann wird's kreidlich. Yes. Let's do it. Yes, sir. All right, sir. Eliminate them. Artillery ready. Fire! We are ready, sir. Artillery ready. We are ready, sir. Artillery ready. Da ist mein Kumpel. Haben wir da eine Reparatur unten? Kriegt die Munition. Transport ready. Come on. Und der Meisterjeep. Schauen Sie mich durch, du. Artillery ready. Und zeigt er was? Transport ready. Come on. Komm mit, Omi. Da drüben sind da wie im Wald gesessen, die Rotbuben. Ja, pass auf. Jetzt werd er gleich ballern, wer Dummischer. Aha. Aha, hast du des gesiehn? Der Nebelwerfer.